Ligama lakhe inemandla ekwenta konkhe egameni likaJesu. Kute lokumehlulako kutsi kulokungenteki kubantfu kuye kuyenteka egameni likaJesu. Haleluya. Lenkosi nemandla Inkosi inamandla Lenkosi inemandla ekukhapha nalakuthiwa kwaposo. Lenkosi inemandla ekuvula la kuthiwa kuvuleki khona. Lenkosi inemandla egameni likaJesu nokuphansi emajukujukwini ekukulandza la ukhona khona. Angazi konke kuye kuyenteka. Haleluya. Wakho kholwa uJesu. Uthi konke kuyenzeka kodwa kholwa, kholwa kuJesu, kholwa kuJesu. Kuyenteka kuye kwakukholwa. Esinakekela kukholwa nasisekumele sijake impendulo sikholwe kukholwa yena besiyena. Haleluya. Nakucela make Dlamini egameni likaJesu ucale lapha ku-Proverbs 15 verse 3 bese kuba nge-Hebrews 4 verse 13 sitawugcina ngalo 5. Haleluya. Sithemba ezinsuku zonke inamandla yona inkosi na inamandla. Hallelujah. Proverbs 15 verse 3. Kepha chapter 15 verse number 3. Emehlo aSimakadze abuka yonke indzawo. Abone bonke bantfu labalungile nalabangabalungi. Sibongele. Awethu umculo thembekile. Thembekile mphela, thembekile. Thembekile mphela. Thembekile wena lidvwala lethu laphakadze. Live lakho leli yeNkulunkulu lisatawabiwa. Alithole indzawo etinhlitiyweni tetfu ngamunye nangamunye asivule tinhlitiyo tetfu takamoya. Silive sabiwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha lona lelikhaliphile kwedlula inkemba lekhaliphe hlangothi tonke lapho liwa khona lishiya umehluko yeNkulunkulu alijiki yabayaba alijiki lingakawamathisi umsebenzi lapho liwa khona tingwabala tiyaphuta lapho liwa khona imisedari yaseLebanoni yasiphuka. Nkulunkulu wethu longcwele uthembekile, Nkulunkulu wethu longcwele sikhothamela wena, ute babe lofanana nawe nalongalinganiswa nawe asingamboni. Emagama onkhe bekangabekwa, kepha kute lelifanana nalelakho lothi nawulibebete emadvolo onkhe akhothame, ayakhothama nakulesikhatsi lesi onkhe emadvolo latawuma amelane nelivi lakho ayakhothama onkhe emadvolo latawuma etesingaliva livi lakho mana njalo-ke yeNkulunkulu uthembekile. We honor you and we give you all the praise. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uyakhuluma lo mbhali la egameni likaJesu. Hallelujah. Uthe mehlo aSimakadze abuka yonke indzawo, abone bonke bantfu labalungile nalabangalungi. Hallelujah. Hebrews 4 verse 13 egameni lika Jesu. Sizabe sesiyangena ke ngale kuLuka chapter 5. Hallelujah. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu uyabona konke lokwenteka etimpilweni tethu uyakubona egameni lika Jesu. Kude sidalwa lesifihlakele emehlweni kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Labangalungile nalabalungile bayabonakala emehlweni kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Kumqoka ke bazalwane ukuthi nawumfana kaNkulunkulu uvusiwe egameni lika Jesu kanye naKristu labafile bese uyaphikelela bese uyayikhona inkosi bese uyamethemba uNkulunkulu ngoba kude lokufihlakele kuwe. Hallelujah. Hallelujah. Hebrews chapter 4 verse 13. Kude sidalwa lesifihlakele kuNkulunkulu. Kodwa konke kusebaleni kwembuliwe emehlweni alowo lokufanele sitilandze kuye. Hallelujah. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu uthi kude sidalwa lesifihlakele. Hallelujah. Ngalamanye amagama egameni likaJesu uma senta tintfo egameni likaJesu sibawati ukuthi uNkulunkulu uyasibona. uNkulunkulu usibhekile noma mhlambe egameni likaJesu sivelelwa timo endleleni yekukholwa akusho ukuthi uNkulunkulu akekho uNkulunkulu ukhona usibheka njalo kuhamba kwethu ukuthi siqhubeke siqinisele njalo egameni likaJesu noma ngabe kumele endleleni yethu yempilo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Luka 5 egameni likaJesu saqala verse 1 madlamini. Hallelujah, hallelujah. Luke 5 verse number 1. Sihloko sisithi Jesu ukhetha abafundi bekuqala. Hallelujah. Jesu bekemele esentseni lelwandle lwaseGenesaretha ngesikhathi bantu beta banyathelana batewuva livi laNkulunkulu. Wabona tikebhe letimbili time elusentseni, kodwa badwebi bebaphumile kuto bageza emanetha abo. Hallelujah. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu la uthi bekemelisenseni basekulwelwandle. Hallelujah. Asemile egameni likaJesu wabona tikebhe letimbili time elusentseni egameni likaJesu. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu lo mlayeto ulethe kubantu labathinte egameni likaJesu lasebaphumile tikebheni tabo egameni likaJesu sebemile egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Kuthiwa egameni likaJesu sebakababonile baphumile bageza emanetha abo akabayeke la abanjengoba banjalo. Ngifuna kuthi kuwe namhlembini kulesimo lobhekene naso sowulahlekelwe nalithemba empilweni yakho kunaJesu lomile elisenseni uyakubheka egameni likaJesu uyakubona kuthi namhla wena ujika lithawula uthi lokukholwa kusekho uyakubona kuthi wena namuhla egameni likaJesu ujika lithawula nalokuthandaza sowuyayekela nalokukhona sowuyayekela emazulu ayakubona ngoba kude lokufihlakele emazulwini. Haleluya. Siwa wababona sebemile baphumile nje bageze emanetha abo egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Wathi asangena kulesinye sato lebisaSimoni, wamcela ukuthi asebaphoshe kancane elusentsheni lwemanti. Wase uhlala phansi kulesikebhe, waqala wafundisa abantu. Wathi kube aqedze kufundzisa wathi kuSimoni, ase uqhubekele ekujuleni kwelwandle, nehlise emanetha enu nibambe tinhlanti. Simoni waphendula wathi, Mfundisi, sishinakele ubusuku bonke lapha, kodwa asikabambi lutho. Noko njengoba sekushito wena, sitaliqinisa inetha lami. Haleluya. Haleluya. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu. Ukhuluma nebazalwane lesebageza emanetha, sebalahlekelwe lithemba, bakutamile konke egameni likaJesu kwangede kwaphumelela. Bazama kwenta konke kwangede kwaphumelela, sebagijika lithawula egameni likaJesu, sebawasha emanetha abo. Nangu Jesu babukile, wase uyahamba uyoba-athenda. Namhla uNkulunkulu ukhona, utowu-athenda simo sakho egameni likaJesu sageze emanetha. Uthi wena ushikashineke ebusuku bonke egameni likaJesu. Umuntu-ke losebenza ebusuku bonke egameni likaJesu, lokusho ukuthi bekanemshikashika longaphumeleli egameni likaJesu, nestress sikhona egameni likaJesu, nalokuthi kushikashineke mahhala akukho lengikutholile. But uNkulunkulu namhla uyakhuluma uthi ngitele bona labo labashinashinekako egameni likaJesu, ngitele bona egameni likaJesu. Kuthiwa lana egameni likaJesu, Jesu wabese uboleka sikebhe saSimoni egameni likaJesu. Usiboleka njani yeJesu sikebhe sami? Ngoba kwaqala nje ngithiniwe mina nginestress egameni likaJesu, but egameni likaJesu wavuma kunjalo. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Asivumi ukuboleka uNkulunkulu isikebhe sethu uma ngabe sinestress. Asivumi ukuxhumana naNkulunkulu sine nawe egameni likaJesu uma ngabe ingodi sihambela kabi. Haleluya. Simon lana kwakumhambela kabi egameni likaJesu. Lokusho ukuthi lento yinto lebebayenda badweba bangatholi lutho, ngoba kube egameni likaJesu bebahle bathola ngalamanye amalanga bebatawukhona kusho ukuthi awuye Jesu uyathi namhla kuphela. But egameni likaJesu bathi sishikashikeke ebusuku bonke kepha singabambi lutho. Haleluya. Kunemzalwane lokhona lokutamile konke empilweni yakhe wangatholi lutho. Kunemzalwane losebentako egameni likaJesu kepha usebenta akubonakali ukubheka embili. But uthi uNkulunkulu ngidele bona ngifuna kuboleka isikebhe sakho egameni likaJesu. Yize bathiniwe bashinashileke isikhathi leside, but ngiboleka isikebhe sakho. Haleluya. uNkulunkulu namhla utokhuluma nabo Simon labatawulalela uNkulunkulu uma sakhuluma egameni likaJesu, bangenqabi nesikebhe sabo egameni likaJesu, bavume naso noma basebulukhunini. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Uthi noma ngabe usebulukhunini egameni likaJesu, nasafikile yena ulalele, ngoba kumlalela kwakho yiko kanye lokutawuletha impendulo. Haleluya. Simon bekadziniwe la. Haleluya. Aphelelwa ngemandla, kungalungi lutho. Wathi yathi sishikashineke ebusuku bonke, and mina iprofession yami le yekudweba, kepha kude lengikubambile. Nginato letindlela ukuthi ngingadweba kanjani, but kude lengikubambile. But nasafikile yena aboleka sikebhe saSimone egameni likaJesu, wakhuluma livi. Haleluya, haleluya. Kuthiwa wakhuluma livi ngoba livi lakhe linemandla. Uthe sisi silisethu maye iliso iliso liyabona ukuba kubekeba abasibile sona esibile sona. Jesu, wase uyamlalela Jesu asafundzisa egameni likaJesu. Ngicabanga ukuthi wabe seyaphakama emoyeni, wakholwa livi laNkulunkulu, walalela, wase uyenda egameni likaJesu. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Msufoswa simo sikuyekelise kuthandaza, msufoswa simo sikwente ujike amanetha ngekukhona, msufoswa simo sikwente uyekele kufasta egameni likaJesu. Lo Nkulunkulu ukubhekile, ukubukile, ngoba sonke usifuna siphilile egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Verse 4. Verse number 4. Wathi kube aqede ukufundisa, wathi kuSimoni, ase uphumele ekujuleni kwelwandle, nehlise emanetha enu nibambe inhlanzi. Haleluya. Verse 6 haleluya. Nebhala bathi bayawafaka emanetha abo agcwele. Babamba inkumbi yetinhlanti adzimate acishe adzabuka ekhatsi emanetha. Haleluya. Haleluya. Ukhona uNkulunkulu wethembekile. Now uqhubeka kulo verse 5 egameni lika Jesu kule second stanza egameni lika Jesu uthi noko. Noko njengobe sekushiwo wena ngitaliqinisa linetha lami. Haleluya. NgesiNgisi lithi at your word. Sengidawenda. Haleluya. Ngoba livi lakhe alehli mahala. Lenta umsebenzi empilweni yemuntu. Ngiyathandaza namhla emini egameni likaJesu ukuthi uvumele uNkulunkulu egameni likaJesu ahlale esikebheni sakho egameni likaJesu. Kunetimpendulo takho noma ngabe sowushikashineke kangakanani, muvumele uNkulunkulu ahlale empilweni yakho egameni likaJesu. Kungenteka kube utamile umshado wakho egameni likaJesu ukuthi ungawulungisa kanjani, wangabuyi nema-results egameni likaJesu, watama konke nekufuna umsebenzi, wangabuyi nema-results langiwo, sowushikashinele busuku bonke egameni likaJesu, solo ufuna impendulo ngempilo yakho, but nangu lo Jesu lotele wena namuhla, longeke akubalele lokwentile ngayitolo, kuthi nawuhleli yena empilweni yakho egameni likaJesu lento iyaguquka. Haleluya, haleluya. Kuthiwa la egameni likaJesu, Simon egameni likaJesu, haleluya, walalela uNkulunkulu. Haleluya. Wathi njengoba sowushito ngidakwenda, akusiwo umthandazo lomutse, ngoba sisine pressure uthandaza umthandazo lomutse. Angeke uthandaze umthandazo lomutse uma ungamlaleli uNkulunkulu. Indzaba iqale ekulaleleni uNkulunkulu bese uthola umvuzo wakho egameni likaJesu. Kuningi lesibekile sibazalwane egameni likaJesu, sangavuma ukuthi Kristu ahlale etimpilweni tethu egameni likaJesu. Salibala kuthandaza imithandazo lemidze egameni likaJesu, sibe singamhloniphi uNkulunkulu, sibe singamlaleli uNkulunkulu. Kunemvuzo kulalela uNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Wathi at your word sengidawenda, walalela. Haleluya. Akathandaza azama ukuthandaza lo muntu ukuthi Nkosi ngiside. Wathi at your word egameni likaJesu sengidawuqhuba linethi lami ngiliqhubekisele kujulele njengoba sowushito. Haleluya. uNkulunkulu wabaphindze wambuyisela khona lapho labantu bekhona. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Uthi kuba netintfo letiba sikhathathe empilweni yethu egameni likaJesu. Kudzinga nje ukuthi silalele kuze egameni likaJesu konke lelo esikufunako kutowubuyela position. Tifishi tatikhona tikuso lesitima lebebadweba kiso, mane tatisikathathe egameni likaJesu. Tidzinga i-obedience yemuntu. Haleluya. Timpendulo takho tikhona, tidzinga wena ukuthi ulalele livi laNkulunkulu bese uyaphila. Tinhlanti egameni likaJesu nasowuphindza ubuyisela ngekutithoba phambi kwaNkulunkulu, ubuyisela linetha lakho ngeke libuye. Haleluya. So uyayibona ke lento ukuthi ngalesiya sikhathi sithi timpendulo uNkulunkulu akasiva abe asiva kadzeni asilungiselela kadzeni kuthi nje asilaleli. Haleluya. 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 Lokwenda tinhlanti tihlangane egameni likaJesu tilalele livi laNkulunkulu ngoba indalo yonke iyamlalela kude kuye lokufihlakele egameni likaJesu lokuthi Simon weva nakakhuluma Jesu wenta njengoba Jesu ashito wathi at your word sengidaliqinisa linethelana wase uyabamba egameni likaJesu. Baningi abantu abakabambi nakule bakufisako empilweni tabo behluleke kulalela. Masingabuyela ngokweqiniso uNkulunkulu sithi Nkosi hlala nathi sihlale kuwe nathi uhlale kithi bese wenda umsebenzi empilweni tethu lento isengaguquki. Haleluya. Kuthiwa Jesu la akashintshanga sithiba noma umfula labe bantu bakhona. Haleluya. Baqhubeka badweba khona lapho egameni lika Jesu. Haleluya. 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 Kuthiwa tinhlanti tamlalela. Betivele tikhona. Mane kwakungithi nawe egameni likaJesu asivumanga kuthi lo mnikati wenkhatimulo abuse etinhlitiyweni tetfu. Asivumanga nekumlalela noma sekakhuluma etimpilweni tetfu egameni likaJesu. Ngokuthi kude lokufihlakele kuye egameni likaJesu. Ubona bonke abantu etindzaweni tonke egameni likaJesu. Kwethu nje ukuthi egameni likaJesu simvumele uNkulunkulu ahlale empilweni yethu egameni likaJesu. Noma ngabe ushikashikeke ebusuku kangakanani egameni likaJesu, but vumela uNkulunkulu. Noma ngabe udepressed kangakanani egameni likaJesu, lomunye mhlawumbe bantwana bayamhlupha imini nebusuku bathi ayala kuvakali, bayaqhubeka bamniketa tinkinga, but aseke ulalele livi laNkulunkulu. Lesimo sengaguquka ngoba uNkulunkulu uguqula sonke isimo, angeke akushiye njalo egameni likaJesu. Cela wena, cela angesi, cela wena ngesisuku. Nkosi yenkazimulo inemandla. Angathi yini loboshikashileka ngayo busuku bonke iminyaka egameni likaJesu. Nayo le Nkosi yenkazimulo. Nawe utayilalela nje egameni likaJesu. Lesimo sengaguquka egameni likaJesu. Liphimbo lakhe lehli mahhala egameni likaJesu. Anganiphimbo lakhe emshadweni waseKhana egameni likaJesu laguqula emanti aba liwayini egameni likaJesu. Anganiphimbo lakhe alehli mahhala egameni likaJesu lashintsha umuntu lebekaphethwe bosibaningi bolegiyoni egameni likaJesu baphuma empini egameni likaJesu. Lelivi lakhe linemandla egameni likaJesu. Nasalawula yena egameni likaJesu walawula koBhathimewu bavuleke emehlo ngoba livi lakhe linemandla. Kwakho ukuthi ukholo wethemba linemandla liphilile egameni likaJesu. Simile ngetinyawo egameni likaJesu. Haleluya. Angathi yini leseyihlupha iminyaka yenteka kubuhlushe ngolegiyoni egameni likaJesu empilweni yakho egameni likaJesu wangabuyi nema-results. Simo saqhubeka saba njalo. Ngenteka egameni likaJesu kube bekusemshadweni waseKhana laphela liwayini egameni likaJesu. Haleluya! Ikhona le Nkosi yenkatimulo itele wena namuhla. Wakho vuma uNkulunkulu ahlale empilweni yakho egameni likaJesu bese ulalela livi lakhe egameni likaJesu ngoba konke kuyamthobela noma ngabe kusiphi isimo endleleni yakho yempilo egameni likaJesu konke kuyamthobela. Haleluya. Phela ngesi esisu sonke inamandla yona Salicwilisile linethi wabe suyalibamba tinhlanti egameni likaJesu. Nawe sewulalele egameni likaJesu. Sewulalele sewuphosile linetha lakho egameni likaJesu. Nalokho kudzinga tawuphuma nako ngoba lo Nkulunkulu sewukhulumile egameni likaJesu. Cela wena, cela Uthi it has been years solo kushikashileka no results. Uthi uNkulunkulu mawulalela egameni likaJesu ujike linetha lakho ema results uphuma nawo egameni likaJesu. Ngasonzela into engaphambili egameni likaJesu. Uthi asicele ngetinsuku tonke. Yena unemandla ekusendela konke egameni likaJesu. Inkosi na Jesus.